Куим велӧдысь кутасны дорйыны Комилысь нимсӧ «Флагманы образования» конкурсын. Татшӧм ордйысьӧм республикаын медводдзаысь на котыртісны. Конкурсӧ пырӧдчис 17 морт. Та дырйи найӧ юксисны опытӧн да петкӧдлісны ассьыныс веськӧдлан кужӧмсямсӧ. Конкурс «Флагманы образования». «Флагманы образования» конкурслӧн шӧр могыс — корсьны веськӧдлысьясӧс, кодъяс вермасны бура асьнысӧ петкӧдлыны велӧдчан тэчасын. Конкурсӧ пырӧдчисны став республикаысь педагог да студентъяс. Вермысьясӧн лоисны Сыктывкарса велӧдӧм сӧвмӧдан шӧринысь Татьяна Политова, а нӧшта Юралысь бердын искусство гимназияысь Александр Аверин да Дмитрий Воробьёв. Ӧні налы колӧ петкӧдчыны странаса финалын, мый котыртасны Москваын ноябрь помын.